Ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Dagiti gwardya iti kabakiran. Tampok itangal daw iti pannakigasang-gasa ti mortal a hero dito'y drama ana paulwan. Alipugpug! Be, kunak lanu awan lugan ama kau may ditoy. Tanakaad-adayon iti sentro ti probinsya. Hangam trak met day tanag sardang. Dagita lang nga klase ti lugan ti makaumay ditoy, apong bubod. Sa bagay. Adamat sabsabali alugan. Ngam dagiti laang di kalidad ti makinana alugan. Kan dagiti laang di kalidad atat tao nga akin lugan ti makadanon ditoy. Karamanan dagiti tao da. Mawata kon. Takas tabet ngamin. Ijay sigud a lugar mi ijay tirad-tirad. Napataglakit ti tigagara dagiti taga-sentro. Ang makadandanon ditoy, apong. Sigurado day ta Hangam. Anya ngay met tigagara ta ditoy. Napateg. Maamuan tanto. Ay. Sa bagay. Saan ko maamasapol a damagak? Ta amok meten akasta. Ang mas daawak iti imbagam kanya kiti rabii. Idi sakbay nga grubwat tangay di balay. Nga anya? Kinuna mamasansanen a prinsipi Agilos ti makadkadwak. Kasalag parang Nicolas no kasapulak unay. Wanapong. Gaputa luplupoy Nicolas. Masirib Nicolas, akas matlaan kini Agilos. Ngam no andor ti pagsasaritaan. Mamimpulo anaan andor ni Prinsipe Agilos. Wan mat Saan laday ta? Nataer ni Prinsipe Agilos. Ngam saan anairwam ni Prinsipe Agilos ang makirin nabak? Seryoso ni Prinsipe Agilos? Ay, iwan nga rod. Ket dispensaren nak. No pasaray inaangaw ti panakisarsarita ken ka. Awan problema iti dayta, apong bubod. Nuasindo kayo man. Anay sarong ditoy. Ibagbagak ka na kayon. Awanan ti talken may. Uray dagiti umay ditoy. Adi may am-amaw. Awan dakas agandat mi, amaundo. Nasaya at launay nukasta. Ni ama ti panglakayan dito'y lugar mi atungdo. Namin adon alinuko ti tao. Iso anarigatan nga agtalakpay. Kasta ka di? Agpaiso ti kuna ti kakaiso na abo nga may. Kan ni asawak nga idmay. Agasram nalamag idi ti panawan dito'y ayan may. Dandani saan mi idi amakita ni Apo Init no itibigbigat. Agpay sa ti kunana. Sa laag pakita ti init kada kami no agtengan ti aldaw. Kawatan nga rod anapalawlawan kayo iti naglalayog akay kayo. Wan, karinrin nay aw miidi dagiti nagipos a parswa. Ha? Dagiti sunggo, wano bakas ti kayat ko asawan. Ado idi ti umay dito'y purok, ket agyanda ka dagiti tuktok ti kayo. Ngam idiin inutan anabakir dagiti kayo, awandan. Nagpukaw dagiti sunggaw. Dandani saan kami ang makakita. Awandan apan anawa iti uma. Anya? Oray dagiti makatitilang at umatayab, awan damutan. Ay, napabot ngan dansa, idi natumba dagiti apon da. Lakit di Imakardan iti sabali a lugar. Ay, irurumanda kami dagiti naturay atat tao. Iso akastoy kami idi. Kastoy kami paylaita. Awan san ti pagbaliwan ti kasasaad ni. No kasta. Nakita mon ken naamuam ti problema da ditoy. Wanapong. Mairurumanda. Kasta mo tinakita, Prinsipe Agilos. Inruruman dagiti babak nang. Nga isod dagiti akin kukwa kadagiti trak. Adda maaramidan ta, apong bubod. Kita no kasano. Tulungan ta dagiti agindag iti daytoy a lugar. Kukwa ti gobyerno tinalawa kabakiran ditoy.
Ngem no apay. Ayan itan dagiti kamang ti gobyerno ngagbambantay. Saan ka di? Nga imbaga ni Kabsat Ondo tinapasamak. Kadagijay imbaga da agwardya. Awan matimbaga na. Nakasarsaritak ti may sa padak metlaeng alakay. Nagpukaw kano dagiti gwardya ditoy idi. Nagpukaw? Wen. Pagamuam ta sanda kano idan ang nakita. Ket tisimukat. Iso dagijay ng pugipog. Kadagiti higanti a pinuon ti kay kayo. Ay, sus. No, ti pakasaritaan to'y purok may. Pinanaganan mi iti tungdaw ti kayat yo amaamuan. Ado, tinakaskas daaw. Apay anakaskas daaw. Ada, dagiti agpakpakita, adi ammo. No kabusor ti tao. Wano gayam. Anya? Gamti ko namay. Iso nga tadagijay ti pinusgan ti anitaw. Amang bantay kada kamay. Anya ti aramidan ti bagbagayong agpakpakita, ina. Awan medkit de ti dakas nga aramiden da. Taawan ma ti nakapanagnak. Nga isuda ti akin gapuanan kadagiti nagpukaw a taaw. Kasta? Iso na saya taada kayo. Da kayo ti kadwa dagiti lalaki. Amang kita. No anya ti problema dito'y ayan may. Bayan nyo, ina Edmay. Talaga kitaan mi, no anya ti maitulong mi kada kayo. Panagnakan mi asaan kami adakas a tao. Maglokon ni Prinsipe Agilos. Kinuna nangagsubli adagos ditoy. Imbaga ng oraya. Ang bayan na ngay. Yak maoraya ngagsubli. Ay ison sa daytan. Na. Agtoto bumat a babae. Agpadadaan ng kabado ti berde. Naindag na orasyon. Malakay. Rumiat a kabakiran ditoy. Umada makita kakaskada kayaw. Nagapgapan niya. Adayo, tinaggapuan mi. Agpaiso ti kinunati kagwa, malakay. Naggapo kang itiadayo. Sadi nung adayo. Ijay! Adayo! Kas kada kayo, naisarsaroon kami magditoy. Amo na ang naisarong kami ditoy. Kung amo na nga ada kadwa. Wen ama, amumi nga adda kadwam. Amo ti ipagbagak iti panunot ko. Nangag mo? Ay! Kat no agsasao kayo matama. Siyempre, nangag ko. Iya! Ano iti labagbagi iti pangibagbagaak iti dayjay. Nangag ko. Nangag mi ama. Kasarsarita na kami. Saan kat ati bagiyo ti kasarsarita yo? Manay? Nangag mo manay ti pampanunutak? Tinasayaat. Surutan tayo di kadwayo. Di mon mauray nga agsubli. Anya? Di man manguray ama. Iso asurutan tayon. Adda sumangsangat nga agturong dito'y bantay nga ayan tayo. Basta? Saan tayo ngagpakita kadakwada? Namin adun ang nakita mi dagiti ibagbagam asumang sangat. No kasta, am-am mo yung idan? Wen, nabilag da. Adda armas da. Awan tibain ni kadakwada. Gaputagin da ita. Saan po'y anaisubli ti pang nakabalin ni? Kasta? Kaya't ko ama-amuan no anyat napasama kada kayo. Ati dog asalay sayan. Nung nagpintas alagipan. Agsubli kayo itinagapuan niyo. Gapot ama isagmak kayo laang dito'y kabakiran. Kaya tipay tagpas
pasyal dito kabakiran. Anya daan tiyawag ni kada kayo? Siyak ni Wanda? Siyak mo't ni Ada. Agkabsat kami. Kinapud na. Ada nakaibaunan mi dito eh. Anya tinakaibaunan nyo? Dagiti ibagbagam asumangat ditoy. Rumbang abanganan mi ti pagnaanda. Tapno saan da makadanon dito'y kabakiran. Kasta? Dadailan dagijay dagiti napintas abuya ditoy. Kaya't mi ama pasardang dagijay. Ngam saan mi akabailan aging ga iti di maisubli ti na itad kada kami apan nakabalin. Kasano na pukaw ti pan nakabalin nyo? Naungtan kami. Gaputa nagliway kami. Isu nga imbabawi pa lang ti Reyna nga inani ti inted na apan nakabalin mi. Ubing kayo, pay. Nayaw-awan nyo tinaibiling nga aramigan nyo. Well, kasta tinapasamak. Isu nga agpatingga kami langan iti panang buybuya mi kadagiti umay agdadawel diti kabakiran. Isumit lagayam. Imbagtada kayo iti kaduam alakay. Agpatulong kami kada kayo. Si dagtan iti ayanda. Madam Damalay, matumban ti ragragad dyan da higanti apinoon ti kayo. Kanyang iti arami dun ta, prinsipi Agilos. But-but ngen tayo ida. Awan sa kano mo ti kabuteng da dito'y kabakiran. Didigraan tayo ida. Ah! Daytay saan da malipatan ti pan nakadidigrada. Kat saan danton nga agsublipay. Insardang dapay laang tar aramidan da. Anyat makagapo. Jakam mo? Amangan na nabanog da. Wanasan, amangan mat no mabisinda. Katkan kanindan ti balon da. Si imanta ida ah. Umay ka, agsimta. Awan mat ti mangugtang agsasaw. Amangan no naturog da pay laang. Isu nga rod asi imanta ida. Tapno maamuan ta no anya tar aramidan da. Mika, dito eh. Makita ta ida. Aha! Agin inanada. Nakailat dagijay dua abuksitan. Addamot agas asok asus susupan jay nakatugaw. Tabako nga ta at isususupan na. Ala! Kalat ang nagangin itinapigsa. Agbagyo nga tamanan. Diyak ang kita ama. Oh, kita Kas nalimabas laang dito tinapigsa nga angin. Aywan. Ha? Kitaam! Umat adayudan. Mayang angin dagiti bulong ti kayo ijayan. Agturong iti ayan dagiti agin inana at tao. Wen, kasano dayta? Kaslaad da nakam jay napigsa nga angin. Tay Jayan, may alipugpugan dagiti tattao. Binagkat idan ti alipugpog. Pangipanan ti alipugpug kadagi jay. Pagawidan ng dagijay. Ha? Ngamsak ba makawid da? Pagang angawan pa iti alipugpog ida. Idisunan to pa ida iti purok dagiti tagabantay. Anya? Ket aging ga makawid da. Agam ang mga udanton. Ati udanto pa yan ti imbagam idi. Anaulaw abirabid. Ha? Kasta? Ay siya, sa alipugpog! At alipugpog, kapurukan! Amang! At tatulaw, ang lalaki, ang nagtisaw, itinagdaan ti alipugpog! Kita niya, udah nagdiswa lalaki, itinagnanti Amang! pog. Kitaan nyo. Dagitay agpukpukan iti kayo. Ay, dagito yung pagpukan. Dagitay naglugan iti dakkel atrak. Suda. Ay, apaw. Ay, wali suda. Aha! Isusa nga agpaisaw! Anyat kaya't asawan daytoy! Ay, dagito
Madusa dagita at tao. Ina, addan dagiti aga po asang sangaili dito'y lugar tayo. Wanyag paisaw. Ina, makamu kayon kadagiti naranggas at tao. Kaya't may abadusa da. Dosaan nyo, Ina. Ngam, yunay-unay ko. Nadagsan na basol ti pumatay iti tao. Iso asaan nyo ida patayin. Para manan mila ida, iti sakit ti bagbagay. Kalpasan na, abugan mi ida na kasla ayo. Sige, mabalinti kasta nga ramidan nyo. Apong bobod, agpakadatan. Wan Kabsat nga agtutubo. Anyat inaramid yo. Nagbatad anakita mi ida ang nagdisto iti tanga ti purok. Itay adda alipugpog. Parparma tayo lang no kasta tinakita yo. Disnudo da ngamin adim matag dito'y purokyo. Anya, ngam, adalim mabas nga lipogpag. Kat nakita mi akala ti kaadada dito. Manyaman tinakita yo. Husto ti kinunatoy apok. Parpar matayo laeng. Ang emsan aya at tinapatag. Kat madidigran dagita at tao, ha? Magkinday. Ala, mapantan apong. Agpakada kamin kada kayo. Makamu kayon kadagita at tao. Aywan, katagyaman kami kada kayo. Nakita dati kelat apa nagpakita dagijay. Ibaga dalakit di milagro tinapasamak, prinsipya, gilos. Malipatan dan tumatlaang ti may papaniti alipugpog. Ay, wan Nakawid nga tan, dagiti agab sa tababay. Nakaawid dan. Sinukon matlaang idati inada. Iso analpasan ti ginagara ta iti daytoy a lugar. Agsublitan iti naggapuanta, apong. Ditan gagayem, tinaggibusan ti istorya at tampok itangal daw. Iti pan nakigasang-gasat ti mortal a hero. Dito'y drama anapauluan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kaniti madireksyon, Mary Jane Castro. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon